Hai semuanya, siapa di sini yang suka banget sama buah strawberry? Kalian wajib banget coba jajanan yang satu ini. Ini kulitnya lembut banget dan dalamnya lumer. Nah, gimana untuk cara membuatnya? Jadi simak terus videonya sampai selesai. Langsung saja untuk langkah pertama kita siapkan wadah. Tambahkan 2 butir kuning telur, tambahkan juga 30 gram tepung maizena. Ini kita beri susu cair, kita beri sedikit dulu saja. Kita aduk semuanya sampai tercampur rata. Lalu sekarang panaskan wajan, tambahkan 500 ml susu cair. Ini susu cairnya sudah kita kurangi sedikit untuk dipakai bersamaan kuning telur tadi ya. Tambahkan 120 gram gula pasir. Ini kita aduk dulu sebentar, asal rata saja. Lalu kita tambahkan adonan kuning telur tadi, kita tuangkan semuanya. Lalu kita beri sedikit pasta stroberi, kita aduk rata. Ini kita masak sampai matang, sampai mengental, sampai meletup-letup. Nah, ini sudah mulai mengental. Kita aduk terus supaya bagian bawahnya tidak gosong. Langsung saja kita matikan apinya. Kita aduk-aduk terus seperti ini sampai uap panasnya hilang ya. Lalu sekarang kita akan bikin untuk adonan kulitnya. Siapkan 180 gram tepung terigu. Tambahkan 15 gram tepung maizena. Sedikit garam. Tambahkan juga 2 butir telur. 130 ml air. Ini kita kocok dulu semuanya sampai rata. Sekarang kita tambahkan 500 ml susu cair. Kita tambahkannya secara bertahap dulu ya. Nah, jika sudah rata seperti ini, baru kita tambahkan lagi sisanya. Aduk lagi sampai rata. Jika sudah rata, langsung saja kita saring dulu adonannya. Nah, bisa kalian lihat, ini banyak banget tepung yang masih bergerindil ya. Jadi disaring ini beneran penting banget. Jika sudah selesai disaring, sekarang kita pisahkan 2,5 sendok sayur adonan. Ini kita beri pasta stroberi juga. Ini kita aduk sampai rata. Sekarang panaskan wajan anti lengket. Pertama kita tuang zigzag dulu untuk yang warna stroberi tadi. Ini kita tunggu sampai kering. Nah, jika sudah kering seperti ini, baru kita tuangkan untuk adonan putihnya. Ini tinggal kita tunggu sampai matang. Jika bagian ujungnya sudah mengangkat, berarti ini sudah matang, jadi langsung saja kita angkat. Jika sudah selesai, sekarang kita siapkan 1 lembar kulit tadi, lalu kita tuangkan flan strawberry di atasnya. Kita tuangkan secukupnya saja, lalu kita lipat seperti kita melipat dadar gulung biasanya. Lipat pelan-pelan saja supaya platnya tidak bocor. Nah, seperti ini tampilan untuk dadar gulung isi platnya, ini beneran cantik banget. Jika ada yang beli, ini tinggal kita kemas saja, supaya lebih cantik dan menarik. Boleh kita kemas satu-satu dengan plastik OPP seperti ini. Kita gulung pelan-pelan supaya rapi. Nah, ini sudah selesai. Selamat mencoba, dan sampai ketemu lagi di video selanjutnya ya.